Basi bono omwanchwa murigereri bwe TV yaito yaba gusi Global Radio koruchinsemo cha Arlington Texas in the United States of America enaikire ase echiro ya bosongo musongo romugonyoroka tarachambiri mwate tarachambiri naona ikire ga rero basuba diga bangina mweta bangina nabantu abengencho sana denari wako muroberi ali sari botaka mtu wako ndare goro yabasubati ensengima tonyo basubati nabantu bengencho entari barobu angantu yo kinya basacha ni numweita entari inwe angana intu ntoyo wonte matinga baba rero itukulia basubati ensengima ayebono nkiyo chengera muno musubati ncheongo chengera litukeli gekogera litukeli nelie itorero ntubuna bangina ensengima igotora bangina bali bakwariga enka abangina bali banjite kwerigeria abangina bali bakwaga chenka igo nakwanire korutaracha ngotebia abangina ba mintandonse asemore cheno mongina korutaracha mbiri omoni chianga chinya gaki abangina timorara soka tobwateke bagotwerigerie twaga chenka ano muntu omuyerie tangwate balende baba yane elie tankoro kuchaki kwambo kocheng puonere nyakoe nore bando ninde people sana kunyuri mambinga rero ne tukulia ino kose iga ko igure rumas amoga kominto na bara enanginyori mambi nanginyoria mbiyamo mbiyane nakiwaza kire bya kana igure nga mama oseka gona go kira sengencho rero togokera tari tukerie sengencho rirerie ito nabangina rirerie ito nabo igoto gwencho iri tukulia rera sengencho aschinka abangina nabu kiregento kirwaso kama mbi ko nyomba omusata nawo taingo matera ritukulia ino kora nona ka kwota bono nantebi bono naki ekogera twanuri bwango togende goserekera ritukeli senjo yangiri ngana kiora ateya bangina bamini ngotebia bangina bari chinka barwaroro bacha se chiro yito ya taracha asengencho abangina nabwenka nainde bangina mabwene tikoire na magega mono banyako baschinka banya gusaba kiregento nonye ne kebiriti tiga bacha se chiro yito ya taracha ige erengare berigeri basoe biashara ancho murigeri bwe TV yaito yaba gusi Global TV muroje ga biashara bigenda kama kawaida na kimami biyande nkoro kwegiri ni mora madende torigeri ali bona bande nsengwe bakoligerete mami ngiokonia ngokore biashara bye chianga chinya ne tukulia basubati abane nsengima neki ngana kiri bwa tora abangina bamini toko batai bakonge baba begenu ase chinka nande naragotebia murayo ito ruga abangina babwato boremerwa arakonyora biyombe bigato chibesa bamentere biashara abangina bakonyera abana bono kirwaso kama mbi kunyumba nakonyore ngana ritukuli ino kose gwaso kwata koibwera fununuga nanginyore tigoro nando tomere rose flower mbiyande kabisa omwana one akia marieta nkoro gucheni nyanchama muraro ritukulia abangina togokerete tochengerete bunantu abangina manyete biyapi nona abana banyangusaba nga mama kanyakobo mugaka murarante ngomongira gokoende chiro gende bia nando sereke bia rero tokoria enswe ekoro kwetirapia rero togosikoria togokere abangina baminta ase mwabeta tigamate ng'abangina nabwenka omongina konga kabisa mnantu bono gotokoboko botuko ntori korara tokumyoka botuko na mugaso tokorigia besa ne tochi abana basome kobo no bokongu bokare abana baito basomire go bari siko bibarua mbiyo gaki mugambi itomati ngina togwetogeria nyago toigwete buna bangina bataracha twachandekire bana mbabwati kende gaki abana baito mutako bainyora sibare banyore kende ano muntu omuya amina mosese ni gakire nabagi mosoga mwasaba buna ntu asaba taracha twachandikira bayibato chandire go babwatu aselieta lya Yesu abangina mwasaba kabisa basi bono omwanchwa omorigerere bwe TV yaito yaba gusi Global Radio rero naikira ase chiro ya daraja mbili nekimoro kya chire daraja mbili ose taracha mbili Women's Day. Happy International Women's Day. Yani ritu kuliyo kochengera aba subati ensengima nomanye tamanganaje no tebeti osinaye gwantebiti ekere kwa nyomba mambi musubata musaja da yadinga ritu kuliyo ino ka meeting kara wenus manya namba ite kanga na motebi to rekendo ya sport na jogoro kumami Chenkoro ku Delphine Nyanchira Moige. Delphine Nyanchira Moige. Arane tukuliyo kochengera aba subati ensengima. No maita manganayo. Maita kabisa nta itenchengeru. Ekere waso akuru mambi nyomba. Muka kana kwa nona kamiti no nyambiri ko nona kanu. Ade agiyokanga.
Yo kako. Igora ngo moji kulimara ko madiri kulyo ko bachengera. Unabona omungi none na inje ngo ka meeting karo. Nante binantengera gansu bona tinda mane usima karo bankonga. Jeneti nyanyankon. Iko. Mambo mami? Poa sana. Unatokea wapi? Mimi ni mkaaji wa Migori na nimekuja kuuza panga hapa na slasha. Na usinikate. Leo ni siku ya kucelebrate ama kusherehekea wamama ulimwengu mzima. Umesikia hiyo kweli? Nimesikia, ni venye sisi watu wa Jua Kali hatuna hiyo nafasi juu ukikuja soko unapata school fees, ndio tukule, ndio tulipe rent. Kwani wakati uliamka asubuhi kutoka kwa nyumba, bwana akwambia mami leo ni siku yenu lazima niwasherehekee in a special way, hata ajinje ka kuku, hata anunue hata ka kuota. Kwa sisi wa mama siku hizi jukumu yote wanaume wametuachia kila kitu. Ni sisi tuna struggle tulipe nyumba, tusomeshe watoto. Hata ingawa tuko na wazee lakini hakuna kitu yenye wanatusaidia nayo. Ni ile tu kuitwa baba nani na mama nani. Sasa utaambia nini wanawake wote ulimwengu mzima ambao wanakutisasama? Kwa wanawake wote ulimwengu mzima wenye wananitazama, na waambia tufanye kazi kwa bidii ndio tuondoe maskini, tusaidie watoto wetu, usidharau pia kazi ya mwingine. Ona mwingine kama wewe. Amen.